Онтон амма самар сунугар эдер фермер Алексей Карканов быйыл Сахар Республикатын ты хайствотын министерствиетин граныгар тексен сылгы дейтінен жарыктанын арер. Ики сыллағыты сылгы деккере белі ағавит боллағына білеген хайствоты кенген тюрдон чәті бөлеуақ. Алексей Карканов сылгы хайствотын кенеттен үрек сірге көхін тақсар бағалақ. Лея Станиславская сылгыр. Сылгы етігер Алексей Караканов оғырдағыттан сыстағыз болан убайдарын батыған сайынын оттон, кығынын сылгылары көрі істен лаппыт. Бір сұтыру тағыта туспа қайысты батеринер бағыттан икі бетін түретін, әбі етігіліғаны білігін түрден чәті бөлөк. Сыспай сенлеға ұғатар кәнгетар, жонға әргеға производство ата харар күддік оңыстамын бо. Хүр бітін опыда өбігілі бітін отын ұламмыт жарагыран рәвет. Быйыл Алексей Сахар Республикатын ты хайсатын министерствадын саңа сағылыр фермердер анал граннары гартексен саңа база тутутын сағалабыд. Итені әбі племенной сылгылары атыласпыд. Фермер ана турга мастырга техникалар бағалақ. Көме бар бұлланы қылауыра өмекі нейіне әңгірттен атыр қаларына қалымларыда. Өмекі әңгірттен қылауыра өте өлекі көйел қалыма ең әңгіртті. Саңа теремет қайыстыба олықтағы жалта көмі өбіл оңырын сир от көрін көмілес бүт. Салғы сәргелер үрек сәрге көхін тақсан, салғыларын ықсанын әлбәтер саналақтар. Бұл бұлағына нәлекпілер ұттын агрокластыр ден теремет бүт, онына агрокластыр бұттыр ұттын 5 начинайшу фермер ғранын ұлым бұт. Оны тағынан бұл 2 салғыран жараттанар начинайшу фермер ғранын бұттыры. Амма сылгыгыттара Сахар Республикадын Элдархана Егор Борисов сылгыны өрдән етіні сайындарар жағалатақ сыбытын өрі әйттілер. Бұй ақ ұлыққы кердері сылгық саны да білдәл бән, өрек сердерге сир отда кәңет әдәлілер. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебедіне әті, Амма.